Since this is story kwakhona isitori sikaSongezo siyacontinuesha more and more victims ziyavela usisi lona lapha elantikeni yena resting nesiswami and now apha emveni kwakho ile cupboard kwakusuppose ba yabona icupboard lena kame nje apha ecaleni siswami sibone yabona akho macango yabona ayigqitywanga kwale into exesha izofaka uthini siswami uSongezo ngethuba ezofaka icupboard apha wathi cupboard uyigqibile qha usezofaka nje ezi frames intatha ayishiyileyo ngamacango uzobuya kwiveki elandelayo till today oko wayebuya kuloo veki elandelayo. Siswami uthetha ngecase ka yembunyaka wena? Ndithetha ngecase bhuti wam ye-3 kaFebruary 2016. uSongezo simnikeza imali elapha endlini ehamba nabafana bayi-3. It's almost 9 years. It's almost 9 years. Siya ko 10. Siya ko 10 kudala akho police station ndingayihambanga. Akho mntu ndingamzamanga. That deske ndazama even amajoni waseGrahamstown. uSongezo akuthuki. uSongezo akoyikiseki. Futhi uSongezo ubuza kuwe uzawuthetha nawe uqomba lento uyayibelieve ucafama uzawufika kwiveki elandelayo angafiki. Ndikhumbula ugqibela kwami uthetha naye sithi uzakwenza ikitch apha kumndipha kuye andikhapha ndizise ngemoto athi xa izawufika kwistop endehleka kuso athi into yakhe ihamba nebolawo uyathakatha uthi xa elayishela ikitch ajike endleleni. Ndiyambuza liphi lindawo nakalikhomba apho likhoyo amane sithi okay imali ndizayibuyisa akakayibuyisi kunangoko. Hayi siswami ke siyohlala phansi ke sive kakuhle zesitori basiqale phi na. Siswami ewe bhuti wami usibonisile ikitchi and usibonisile indlela disappointed ngayo ngoSongezo. Iqalele phi lento yenu? Udibana phi ngalo Songezo wena? Uva urecommendwa ngubani apha kuwe? Igama lam bhuti wami ndincumiswa okokuqala. uSongezo ndimazi I think usukela ngo-2006 ndiphangela kwaRandela and Associates. Yayindawo yayinamagqwetha wayesicollector then kukho nendawo yayifurniture nesalon. Mandani kweli cala lesalon ndithanda uba phaya kuba ndikwanguye nomuntu osestylist. uSongezo yeye ufika apha esalon unechomi anayo enguZ Ganyaza okwakucaba abasebenzisana kunye kwinto edwanisele namaplanga. Ndifumanisa ubana umphathi lo wam onguRandela ifurniture ethile ayifumeneyo enengxaki yayilungiswa nguSongezo okanye ajonge into ethile. Xa ndifumanisa ndisiva history yakhe nongulo bhuti wenza amakhitshi lo akho nto angakwazi uyenza ndatsho ndibonisa umsebenzi wakhe wonke. Ndamazi ke ngolo hlobo komane ndisaziswa simane sincokolana naye saphela ngathi sabantu nje abantu obuhlobo kwemane sidibana emsebenzini. So kulo nyaka ke ngoku apha endlini kwenziwa ikitch sifuna ubana senzelwe i-built-in cupboard. Ndirecommende umfana endandimbonileyo ngoSongezo. Hayi uSongezo ndiyamazi ngumntu owenza amakitch ozinhle abantu banabakhe bangomeya apha eStern Cape. Ifurniture yakhe yayenziwe nguye ungumntu owaziwayo noko andiqondi noba ngumntu onengxaki. Ifurniture yakhe intle kakhulu. Nyhani ke ndibe sendimxelela Songezo apha endlini sifuna ukwenza ikitch ndicela usenzele. Afike ke nyhani uSongezo asiphathele asenzele ikoti asiphathele nento eyidrawing because wayeza kwenza iwardrobes enze nekitch asishiyela amaphepha athi lizabanjeni ikhabhathi izabanjeni lanto ke wardrobes. Siqonde abantu bana nje imali esicharge le mali asinike yona asifuni uba netyala. Asifuna okayi babana noba sinetyala ibe lityala elininzi because ngoku nabantu sengabantu abadala baphila ngendodla yikhonye imali abaphila ngayo. uSongezo samnikeza i-10,000 rand cash. Sikhona islip nasari nedate yaso sikhona izinto zam zonke ezikhona. I think amaxesha about past 10 to 11 ehamba nabafana abayi-3 yena ngowesine. Samnikeza i-10,000 rand engumntu ozawuqala ukwenza umsebenzi wakhe. Uhleli ke iveki inyanga zaqinqeleka I think wafika after 3 months xa simane simbuza. Wafika ephethe eliqokobho libonayo ngokugqiba olifota. Esithi uzofakela ikitch kodwa ke amacango usawashilo uzawuphinda because kusekitha shops ezithile eyofuneka ayazenze.
Usongezo from 2016 2017 till today ii-messages zikhona ziyinqwaba, ndiyamthumelela, akho threats ndingazenzanga bhoti wam. Ndiyile kumapolisa wase-East London, ndiyile kumapolisa wase-DV, ndiyile kubantu abathile endibaziyo bomthetho, amagqwetha athile mhlambi umuntu abengathi ukuba ndimazi eli gqwetha azama indlela yomfowunela amthreatnishe. Into ayenzayo akazoyibamba ifowuni yalaa mntu, uzawufowunela mna esithi ndizawufika ngomso ndizoyenza ikhabhathi yakokwenu. Okanye afike andifowunele esithi ndifumene icall ndiyeza mandisayenza ikhabhathi okwe ndizimisele uyenza kakuhle. Simlinde kweleke nyaka umisa unyaka olandelayo, kweleke nyaka umisa unyaka olandelayo. Ezibana bekhe ndakubonisa ii-messages zakhe ezithembisa into abana imali uzayibhatala, wafuna i-banking details. Till today ndade ndafuna amajoni aseGrahamstown, usongeza woyikiseki noba ungaya nomntu waphi ophi. Ndikhumbula mhla sidibana nomfazi wakhe enewari elila kwa umfazi wakhe cause ubona isimo sikamama, cause impilo kamama seyisiyenyuka ngenxa kasongezo ucinga imali etyiwe ngusongezo yakhe ayiqobileyo yipeyi. Wathi umfazi wakhe ngendisithi le loan ndiyayenza ndinibhatale, but bangapha abantu endizabenzela iloan ndisithi ndiyababhatalela cause usongezo unamatyala amanintsi, akho mntu ungakhaliyo ngaye. Ingathi ngenitshintsha nala mapolisa nihamba kuwo cause amapolisa onke uyazana nawo, akho nto yenu enolunganisa sibenzisa abantu balapha eTV. Sakhe sahlala ke simane simfowunela nje abengathi uyathembisa, eleke nyaka uyathembisa, eleke nyaka uyathembisa, akadeske enze. Ugqibela kwam uthetha naye face to face, uthi xa ndandikhwele kuye ndizisa abana epromise abana ndizafika kwiveki elandelayo, uthi ugqiba obhatala imali yomama waseGombo wayethathe ibhaki yakhe. So utsho wabona ubana umthwalo apho kuye wehlile cause la mama ebemshwabulela ngeyona ndlela, into yakhe inomoya omdaka. Ngoba uthi xa elayisha elikhitshi ajike esithubeni. Ndithi ulilayisha liphi? Xa eveza iifotos, uveza iifotos fazi bana bobugqoqo bezinto ezibekiweyo ezindala, okanye bobugqoqo bezinto beziyokhululwa kuloo ndawo, wazithatha wazozibeka apha kuye kube ngumntu osebenza ngeplanga alithathe. Akho nto icacileyo ayivezayo, akho nto icacileyo ayibonisayo. Till today usongezo khange afike apha endlini. Into ke ngoku yandenza into abana mandibe kanti ndidibana nani BCM TV. There's a guy engumcuphi apha eFit Street ebekhe ndadibana naye, ndinenjongo yento yokokubana ndifuna naye ithathe inyathelo malunga ngee-threats ezithile apha kusongezo. Yabona le video clip yenu yandithumelela yathi makeke ndiyijonge. Ndayijonga fazi mana lo mntu unengxaki ewanjengale yam, nam makeke ndingenelele ndithi ndingomnye wee-victims zikasongezo. Sisi wam akhe ndingaxelela ngoku. Namhlanje ndiyenze esakho isitori kuba benzodlula nje apha erasini zininzi. Sibayavela ngovela abantu and indlela endipatient ngayo about yona I think zawuzikhupha zizonke nzoya kwii-victims zakhe cause we were involved, wasithembisa nathi uba uzoyilungisa le nto kasiskim. And now kuya kuvela nabanye undibonisa umama ulapha ecangkwakho akaphilanga nyhani, notata naye abaphilanga, ndiyababona nabo lapha ecangkwam. Isizathu ngusongezo uyayazi ehleli kulaa ndawo. Uthi umama eyona nto yayithethayo uthi ungumntu ongenayo intliziyo, uthi wakholapsa elila phambi kwakhe wathembisa ubuzoyenza. And the next elasuku lafika ladlula, ndiyabona imessage akarespondi. And ngoku recently emveni kuphelela 7 days ebebekele uKim, he doesn't answer iphones, akamjongi WhatsApp. I think noba utshintshe kwa inambara ngoku, I don't know, but sophinda ke siye phaa kuye workshop uKim uyakwazi apha khoyo. Asizoyeka sisiwam, and ndiyabawela nezinye victims zikasongezo, ya understand. Omnye umuntu ubethethile, ukhona omnye umuntu ebethethile phaa esithi yazi ingxaki yethu sidilishana, I think khona kulaa ku-YouTube esithi sidilishana nomntu okwi-denial ongayaziyo uba ibhizinesi yakhe iphelile.
and now into ayenzilayo utheni share from uba no business person uba no business ungumuntu we business to be a scammer because nangoku ezibonayo akanayo icapacity uyayithatha imali zabantu. So is lena into kuwonisha abantu ba usongezo abantu mabayeke kuya akasenguye lo semaziyo nemaziyo and unelwimi elimandi elithetha lethetha ulale ole bethula yeah. So and into engxaki ke ngoku and endilandikayo endiqonda uba masingaziyeki ezi cases mazivele because nonke if uyonobala imali kaKim udibanise yakho udibanise nala sesinaye befowunile uzidibanise ezimali uyofumanisa uba athinjelwe kwale moto bekuthiwa omnye besithi uthenge iML kwalo ML. Uyabona ke bhuti kwezo moto azithenga akazithengi even ngegama lakhe kwezi ngxaka nazo okanye kwezi zinto azenzayo mhlawumbi foshoye ebantwini ude athi umfazi wam mna ndoyisiwe nguye umfazi wakhe satshintsha nomtshato emtshato masukuthiwa kukho in community of property nento of property yeah eyakhe yeyakhe omnye eyakhe ngoba kaloku basebenza nabamana xa ekuthinjwa kuthathwe ezakhe ezo for sure kuzathathwa into zakhe ezingacacanga. So meaning sishiyeke ezithile kuye kulo uthi nango ubuyaqaphela kukho umuntu abeke wakhomenta phaa esithi imali wayifaka kuye for sure yena kwa-account yakhe akasafuni imali noba singathatha wapha amanyathelo okanye sithini kuzofikwa usongezwe engenanto kuzofikwa engenanto endizawuthi sithi into njengobana etshatile thina sesithi batshatile but umtshato wakho uthe yam yeyam eyakhe yeyakhe. Yeah. So into eyenzekayo ngoku into esizayenza sizawungcwaba abazali bethu ngenxa kasongezo engoku izawuba buhlungu laa nto usongezo akho ixesha elinzi mhlawumbi noba thina abantu asizi-victims zakhe sixakiwe nguye qha umthetho uzawuba ngakusongezo ungabi ngakuthi xa kukho ezo nto awenze uthathe amanyathelo. But ndithanda laa nto omnye beke wathi le nto uyenza kubantu usadilishana nabantu abakwazi umnyameza bakhona abantu abangazokwazi years khafa ndicinge bhuti wam i-9 years ungathi xa unobona izinto endihlangabezana nazo apha endlini umfazi wakho uyayazi bendigilana naye esibhedlele umfazi wakho uyayazi ebefika ame phambi ngoma bemjongile abe newari acebise ngokohlobo acebisa ngalo acebise ngokwamaxesha mhlambe masiye ngawo mhlambe sizamfumana ngelixesha uthi xa uthetha nayo athi hey hayi andizoyazi ngoye ngosixa sidibana ngebesetshintshe notshintshe begqitha tsho bona bana ucinga bana uzawubuza nabani bana ithini into kasongezo nathi besesimyekile ba uyabulisa bakabulisa kabulisa besimjonga nje because lo fashalo kunoba uqinekile zininzi but isimo sam mna ndinguncumiso uyandazi akanokuthi into endithethayo ndiyamthola ndiyasixoxa. Hayi mna ithemba lam xa simane siveza ezi zitori zenu uyoda vele umntu leyoda livele igqwetheni nothatha zonke ezi victims ezi iyokwenza le claim sithetha ngayo but ke yilena uthi nayo nalo claim leyo i-useless useless yeah because akhona uzawufumaneka emfazini wakhe bawayenyaza into bana eyam yeyam eyakhe yeyakhe because ndifazana bana ngewages yam ndiyathenga izinto ndifuna kupheka kuhle endlini nam kuyafika umuntu uyafika uyathatha so ngoku umuntu wakhe sathatha ndithi yeyam nditsho ndimbonisa islip akho ndimdibanisa nosongezo. Masibulele sisiwami ixesha lakho sithembe nezinye victims zoba abanye abantu boyonqena kwawuvele understand so but nina abantu ke baqinileyo bakwazi uwonisha abanye abantu because siya kwisizini yobubhizi abantu bafumana ibonus bazothi awusongezo ndiyamazi unesandla yakwazi uyenza abe ise ayinguye la songezo lolima abantu bamaziyo onomsebenzi omhle bhuti siyamazi siqinisekile ngehlanza sakhe but ngoku ibhizinesi yakho ibulele ngokwakhe ubusithi wabana kukho umuntu abawoyile into umthumele kusongezo but lo ndincibe ndidese ndithi xa ndibali into abantu bana last year xa sithi usiskim ebemnike imali ngoFebruary njengoba ebethe apha endlini uzoqala usibhatala ngoFebruary it means akasibhatali ngabom so ithathile imali uyayithatha imali uskema uKim aphinda acinga uba uzawuskema abanye umbuzo wami ngokubani bana ke ngoku uzaba nayo na indlela ozibhatala nezimali zethu ngoba ke siyazifuna
Enkosi sifana. Asizosebenzela yena nosapho lwakhe. Ufumana neethenda nasemazwe. Batsho kutsho umakhulu ke ngoku Unyanisile wayeqoqa phaa Efra. Efumene Esebenza. ithenda phaa uyasebenza. Qha thina singomonqwane imali zethu but unalento abantu ezibandibonisa imessage ebhalwe nguye ethi ngenyanga ndicinza ukhupha i-2000 ndicela i-banking details kungoNovember ngoku zangayenze loo nto. Enkosi mama. Uphelele ngamacebo. Ngoku beqobe elinye ngoku. Kwezo zofuna i-bank account zethu. Ibe nalo delay. Ndijonga just laa nto ayenzileyo phaa elakhe lande iframe nje leya. Ayinayo ne-back ntontoni abekwa nto nje Akho ejongeni. ntoni akho eziba uyibonile laa hlobo injeyana. Laa mahlazo. Injeyana. Umphoxa. Sitya umphokoqo thina. Sincamele yena imali. Amafutha. Ngenye imini ufake kwi-status izinto azenzileyo. Ndithi le bhokisi ziwenze nezalapha ekhaya cause ndiyonga. Bagulela ukufa abazali bam. Wathi yezi imali kokwena bazokufa.